í útlendur. Kannski er einhver útlendur krimmi að koma hérna. Ja, koma. Vantar einhver forn, vantar gísla til að taka höndum og þá vorum við hérna tilbúin. Já, myndum við hvað kóið. Það sé þannig inni núna þá? Ég verður að passa okkur húsinu. Hvað sé í húsinu ekki það? Ha? Hvað sé inn í húsinu þarna? Hver? Þarna inn í húsinu? Já. Það inni, þetta flugvélageymsla. Núna? Já. Hún rosa í þarna. Þetta fluggeymsla. Þarna núna? Já. Já, hérna. Má ég sjá, ertu að taka upp hágóa? Hérna, já. Við hefum gamlega þessu. Allt ég ekki að fara á þetta? Já. Já. Hvernig væri ekki tilbúð? Helviti kalt. Það helviti kalt. Það fleiri grísir. Það grísin, bara eins og það Herru, tökum fleiri lög úr síma 5, 6, 8, 7, 1, 2, 3. Óskar, hvað það? Það varst þú, góðan daginn. Já, halló, halló, það allir mál? Yes, það allir mál. Það allir mál sjálfur. Þá maðurinn. Mikið gaman að heyri þér. Herðu, hvað, ég bara hryggalega fersku. Jæja, það gott að vera. En þú? Herðu, bara lítið látur ljúfur og kátur eins og vera ber. Herðu, passar, lítið látur ljúfur og kátur? Já, eins og vera ber. Eins og vera ber. Herðu, ég ætla að byrja að nota þetta. Ég ætla að stela þess að þér alltaf. Velkomin. Það ekki. Einhvers að staða lýðisur. Já, þannig bara virkar þetta. Já, nokkalega. Hvað get ég gert fyrir í dag? Herðu, í dag máttu Nephew? Já. Hvað viltu fá að heyra með henni?
Igen og igen, já þá þetta er þetta dönsk hljómsveit. Já. Herðu, ég skal reyna að finna þetta fyrir þig. Herðu, lítið látum ljúfur og kátur eins og verum ber. Sýkala gott að heyri þér allt sem að. Alright. Love.